Hnub no kuv mus saib cov no lawv tiag tsheej nyiaj no nej sim peb saib seb tus nqi ho ntau li. Yog leej nej leej twg ho nyiam no thov ho sau ntawv tuaj es kuv mam li ho coj nej mus saib. Lawv tias lub no, tam sim no mas lub no mas qub qub ntev ntev los lawm, los muaj ib ob tiam neeg dhau los lawm. Mas lawv tau muaj ib co neeg tuaj nrhiav tias mus nrhiav cov kus laus no, lawv yuav yuav no mas yog leej twg nyiam no mas ho thov ho sau ntawv rau qab thiab tso nej lub xov tooj rau qab es kuv mam li ho qhia nej tuaj mus xauj. Lub no mas ntev heev los na, lub no mas tsis paub yog puas thaum twg li los lawm na. Lub no ntshe los muaj rau 70 xyoo los puas tsis, 70 80 xyoo tuaj, ntev ntev los lawm. Tam sim no lub no mas tseem tsheej tsheej mus mais khaub ncaws thiab os. Tab sis lawv xab mais nim no ces lawv tsis yoos, lawv thau coj tso tseg lawm. Ces lawv tias lub no hauv muaj tooj dub hauv no mas tab sis yus twb tsis tau paub sim li thiab. Kuv tsuas los ntsib nej nyob li no xwb, yog nej leej twg nyiam no thov ho pab ho pab kuv đăng ký thiab. Lwm zaus kuv ho mus pom lwm yam kuv ho tso nej ho rov qab tau pom dua. Sawv daws nyob zoo.